Allez Paolo. Also ich bin der Paolo, ich bin Präsident von der Associazione Umbri in Luxemburgo. Es ist eine, eine Assoziation aus äh, Umbrien und wir freuen uns äh, heute hier dabei zu sein äh, für unseren äh, Großherzog. Äh, mäin Numm ass Sophie, äh, ech si vu Rëmeleng an am meeschte freeën ech mech haut op herno, wann et bësse méi kill ass, eng ganz gutt frësch gepresse Béier ze drénken. Herrlech. Ja, ma ech sinn de Jérôme, ech si vun Diddeleng, Vizepresident vun Terra Goubea an ech freeë mech och hannen op de Béierchen fir de Feierowend, mee awer och fir méi Leit kënnen mat eisem, mat eisem Hobby kënnen ze a Kontakt ze bréngen.